Үтүү кеһенен эге сонуннары көрөгөт берини табын Максим Березин. Бүгүнгүттен пором сырытыгар улар ийкитте. Улахан арамасыналар келдер арылдыр. 4-5-ту тугу. Жатайынан барын келдер бейтіне. Сылгы етитігер бұйылды күсті күлғалақ болыра сабағалана. Сылгы тон күлғалқа тома күрілдір. Оны тон бұйыл күлғалық әрдағылы кәкейді яғы. Сақа серігер нәлектері бұрағынан қатшы ұғы кілінергенігер маңна кенесті ғасылып жан. Полярные авиалинии ми агыс бертөлөт айынна нихан тайгаттан жону буланылла. Орто калыма кораттан Березовка бөйөлөгөр дери дотационный рейсен орон эспит көтөр ал 10-чы километр айыннан баран туак да сылжыбат сиригер сатыы жону белети көрбүт. Тиектак сиригер пассажирдарын каалыран баран ол сүргөтөннөн үч эркихини орнуна бир жактары быйгата. Бу жон тутаатчылар эбит Березовка бөйөлөгөттөн 2-чи кохуннан айынга турунан баран техникелери ал жаммыт туак да сибээхэ суок болан кутаа ототтон иттен баран булчуттар үтөннерегер барарга быхарымыттар жолдоругар бертөлөт тыгын истен ага сирге таксан бербиттер. Бүгүнгүттен паром сырытыгар улар ийкиирде ол курдук жатайтан төктүргө дери буксир арылжыттаак улахан баржы сылжар болла. Маны серге паромнар эрде алара бестеакы тексер боллактарына токтур сирдере улар ийде сихили Павел Никифоров кепсир. Даркыла кытылыгар кара сарсырдатан бер сергега суак кыйынха мыцирейде характак жон тураллар. Суапардар көннөр олор соатчулар өйдөрө санаалары барыта бир паромга кахан кийребит диен. Онтон капитан Леонтьев диен паромга местел бяк үсөр улахан массына бар Вячеслав Макаров төһө өркүйпүдүн этте. Это бу хасада тют частан бу язы робот. Хасада тют? Ага. Ону бу тон темеке турар. Мана хасада тюттен икки улахан массына кийде. Онтон таатылуун баягытыттын сылжар Роман Егоров Куранах карета паромга тоо келдер беттерин билер. Улахан арамасыналар келдер арылдыр. 4-5-ту тугу. Жатайынан барын келдер бейтіне. Маныхы өрөтөр күйттер бетлер устарбыт кемегер паром лехеттери тарапкы туура бырахпыт мей мастырынылан улары ителери болла. Сарсырды 10 час дёрдон 1 минутага паром лехеттери бу Кыракантылаг мастырлары келдерелер эллер. Маныга санаттагы кыракантылаг мастырлары суупаттары күн бага хаңгыттан 9 часын кетелер. Бу сарсыды 4 часын кетелер. Маны кытылгы хомут да жондор баалар. Онон юрилак түгөн үннө. Техникалар паромга утуу субу кийрен кечигилеспитнен бардылар. Роман Егоров саннибыт санаата сайганан кырабыт көксөкөнгөн телевидение туунан санаатын этте. Телевидение келле дагыны харазы няпкынан каян калдылар. Килдеребит да килдеребит деттилер уже. Маныха туран паром сарсырды түн техникалары аллара бестеяқтан ағалбыт боллығыны төннерігер төктүргет иді, аны мантан антағы екі паром тексер сердері онны бар болуға, онтын сарсыңыттан даркылағы онығыр синтетчі бар дыра билкеден кытылтын сылжыға. Аны бүгін техникалары тағыға жатайттан төктүргет ері улақан баржы мекіттісті. Лене таяқыл бұқтайық пароходство бүйінгеттен сағалан күйінгі таяғы тарифынан перевозқан хағалаты манаға беректен ұнара берекке. Күйінгі таяғы тарифынан пока от 21-31 ден азерны тегач бүтілілеға, оны күтті баржаға тейектері ғруғы. Хәтіне үйіз күніттен сағалан ледокольный перевозқалар бұт сағалан еқтері, манна перевозқалар сағаланыларды күйінгі тарифтер көрілі Кыһыңы тары быырахан ледокол бар болон уматыкка селээркө туоннанан барар. Бүгүнгүттүн элебет баржа кыһыңы муусуол арыллыыгар дери массыналары тахыга онтун икки паром келер ый үс күнүгер дери үлелилери былаананар. Багар халлан туран биерде гана ухуактарын дөс сөөп. Павел Никифоров, Григорий Охлопков, Саха телевидениета жок кускай. Сылгы ититигер быйылгы кысты кыһылгалак болора сабагаланар. Ол курдук 6-ны ыйга арда кар түйөн сыспа селя кахана хырыгар ыр каттары өскүлдөр кыһылганы Екатерина Мосова чинчен көрдү. Үйе білуге үрін қар, қара сири үліктен баран соғычы ардан сылғылақ ғалары аймысыз бұтам. Қата арғаттан сұпты тұғаларан, ұудын күрдан, қаттан тоңран баран бүгін үттен жә кысты қар түстен. Олды болар айылға қайдақ жағайара білібеттен сылғығыттар жақаналар. Бұйдар ғығылар олырын жағайлар, онтанлар арық бұд. Ол кәнеттен бұ ғығылар бұдан күсте қоғыс ағылыққа қачабы ұйан ары құндық тұрыран ағатан баран тарлық бұны бізде. Екім еқа бұ ана хас көтері үші бұл.
Анаса сыспайселях пет этенге түрю уху додиен горнайдар қарасарсырдаттан төбелерін сыньялар. Үрдік сердях болан айылға ордук мағоян білігін қаранна келе муыз. Онныққа түхе да кәнчәрілях болар, сылғы атағын тұха муғыран тоңу қары қайбаққа ұрар бұстар. Көксігір түспіт көмне қар уылдан бербет. Сылғы да сөкірілен әрден. Отаққа ғы ғық болады. Онын манна оттақ жоннар, мантын отахин тоңырары бұл өкінен баран ол оттырын, истерін, суылларын, күрілерін көріктерін нада. Сылғы тоққа халқаттан ол күрілдер. Онын оттан бұйыл сылғы олағы әрдағылыққа кейрияға. Ағылыққа кейрер сылғы ақсана горнайға 6 тұғынчы ден сабағаланар болағына мантын күхін кебеәйі үс нехелегер 4 тұғынчы түйерім тұяқтағы қарақтарын далығыр тұтуғылар. Мүкүші нехелегер үс тұғынчы тонаттан тақса от күрелеммет. Сирдойду кенчәрлеақ олды болар ұйыртото сайыңғылығы ардан күрулатан баран инчағайды тоңырын әме едетті. Онан сылғылақтар көмете суақ ұяларғар ұу кейрейі. Orang zaman zaman mana EBS berduk, waturba TN agam beri binti, TN agam itu nasuk tuh buat administrasi jasa dulu. Tiba jasa tu bahaya, atau kemekar jadi pulu. Анайылға алты луғы горнайы кебәйіне итеніне түрт бүлі бөлік орыйонын қытанақты күғырыйдам, онны қолбан 16 тұғынша сылғы етілдерден тұға әсватын министерствада етіндерер. Білгін ұлыстарға оперативный штабтар бөлілер, тұстақ сала салалтата контролын күйірдер. Чығыз білдерігі үйретін көріні, кетен көріні білдерін тұрабыд. Дегел үйдің кемегер кенеттен мералырлық бұд. Сылғы күшкергендер түгенегер Обойны кентингені күшке туғанын мұд, заготовительный терілтелерінің гарантирование закуп маменін туғаныңық бөттегенің. Онын жүйігі оғытын ақсанын әншіреппет тұғығар үлі сағаланына ол чақчы туалыр әретігенігер бар суық бай бұтын көрді мәліппеккем аны саз көйіққа үктенір еқпет. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Горнай, Гүйәбілі, Чакускай. Сақа сірігерін әхелектері бұрағынан қаатшы Росия үрдінен бәйес местеға онтон ұғы көлінерге оныңыр маңнаги местеға сылджар. Бұтығынан дойды вице-премьера Татьяна Голикова әйтіндерді оқұрдық дұруве қырыстауылын бастығы сүйуағар. Сақа сірін 10 тұғыншы лоқтағыр хүрбет үйет бұрас тексер. Онтон бүтін дойдығы бұкірдері сүйірбе Ие капиталын сақуына Россия кербеті қайы үйе 12 сылы болла, әхейл сертификат сұлматын өссі үрдетері бұланылыр. Онтан бүйінгі күнгі республикаға ағуын 5 тұншыттан тақса жекергенге ие капиталын аммыт, білеген үйі студияттан Лиза Васильева қолбонан бұба пұруғы үрітіға. Лиза Дорова, тілі еқа беревін. Максим Итеки әнін. Білер біт күрдік федеральный ие қапыталын жекерген 2 оғылынны ғыналар. Оны тәне сертификат 110-ны 10 тон кәлін төрәбіт оғылақ ұғылғы бәрілілер өскөтін кенілер 2 оғылырын программы олыққы кейрен инніне күн сірін көрдір біт болақтырына. Маныңға тоғылан әттәққа жекерген тұстақ көмегі бірдері тексер қақтақ. Капиталыларға ие паспара оғы төрәбідің тұхынан тұғы сұру көбетір оғыну идел бұт тұхынан документ СНИЛС онына ие капиталын ұлар тұхынан сайбылыңа ірденір. Тұстақ документтары пенсия фондығыр тиен әбетір почтанын ұйтан, мен документтарым кейінге әбетір госуслуги порталының өбереғат. Үлхеттер 15 күн егер сөбілен қоруй берехтәқтір. Сертификаты тоқы тұғаны қосөбей, олырор жені отутып сарыға, ие бенсиетін мұнюлар чағығыр, оғы өйрағын төләхінге дұробиетінен қатшықтағы оғы анал техникатын атылығыға ұты қосөб. Дағыдан әттәққа атылығар же қарбақ тұрыптақ, болу соқтақ. 2-ші онағы сылттан жекергенге ие қапыталын үбіттен тиінен олару алын кәмейін суммата төлінірін тұғынан соқуын үләлер. Манна доқуыта тиінен олару алын кәмейін балтыра түгілін ахарбат жекерген қапсар. Маны тәне республикатағы ие қапытала бар. Бұ көмі федеральнайтын ұратыта ден қарчыны 2-ші онағы сылға дере үхіс онны 10 тон әлбәқ оғылы мұттар етенне сықасыргер 5 сыл олар бұджон ұлалара. 10 тон бұйылғыттан 2 оғылы мұттарға күтті берілдер болла. Сертификат кәмейі 139-ші сәттім хәк 17 сал көбай. Онуға үйе атамы документары социалны қаралты управление тұгар, мен документарым кейінге әбетір е-екутия.ру порталының бере қысып.
Республикадагы ийе капиталын ордук олорор жени тупсарыга ыталлар. Ол кенне темир көлөгө айтенне кетек кайсты басайдытыгар аныллар эбит. Салгы ого берагар оны медицинская көмөгө бухарчыны тутталлар ден статистика тугулур. Опса 2011 сылтан сүрбе хетте тыгынча хетте 112 республикадагы ийе капиталын сертификатын туттардылар. Максим Белемнебит материалын манан түмүктөнөр. Лиза Мактанабын. Сонор салгыбын сага серигер народтар ассамблеялары төрттөмөтө сүрбө бес сылынтуулар. Маннан аммут форум сарсыңыттан народ сомоголугутун күнүн көрсөтөрүлүйага. Терехин туунан өксөгүлдөгү өксөятнан народтор догурдугуларын жетен методологический кийинин салаячыта Татьяна Парникова кепсикелле. Татьяна Васильевна, үтөкөһүнөн то программага наха кең эбит, мантан тугу белетиякка сөбөй. Оттан ол сүрүн мероприятиялар бүтэрэхэнэр бэд бо сетинне бастакы көнөттен төрдөс күнгөрдылы өксөкүлэг атынан ротор доғырдығыларын кенегер болуға. Бо сарсыңғыттан хағылан 15 жастын этнографический диктан болуға. Сетинне күз күнегер ассамблея, нороттар ассамблеяларын тула кепсети болуға. Түгіргі столлар, онына үйретер семинардар болуқтары. Онына бо ұлық доқтору ыңырабыт, онына Онны кытташылар бут биеннере үксе обсыстыбындай тілеттерехенер білісті бетілдері болалар. Улус тұрттан келектері, арас қорат тұрттан, регионнардан келектері, онна бәбет біле национальная политикаға үлілі айат отаға жаржонлар чинчи әшілеріме келен кепсет яқтері. Чи этнографический диктан дем бар, анна тұн кім күттен әвей? Этнографический диктанга кем баглак кыттар, осколог туттан, пенсионердер гадылы кытталлар, эти үгес болбут диктан, манна бо кахастасылын тереллер, эти Россия үдүнен терехен болар, проект. Онна че кандык бара ки кыттан хөп, нуротунан интерегир, национальный вопростар мен интерегир, нурот культуратын, үгестерин, атында вопростарын, историятын, неген хэнгэргир, онна бәдин біле өддебілерін тұрғырдан тұрар біле ғидіктарға қоридуан сөп үкінгі кәлін бияға, онна атында площадкаларға. Сөп, онна тон атын регионнарттан кытташылар балырды? Атын регионнарттан бейгедер әхінер бөтер кыттан жанлар бұтыржы кәлінерелер, ол Москваттан, үксі Москваттан кәлелер, эксперттар, онна Казахстантан, уже кәлектәктер, Бурятеттан, Алтайттан, Татарстантан, Хабаровской крайттан, онна Камчаткаттан кәлектәктер, онны бейгедә әжәбет. Ага, там бейгедә көріп бұдығар хәттон апшина бар, оны сүйсі хүйтбұтығыз омық бірістебетілі бар. Манна же бу терехнерге төхөктөктөр. Усынын терехнерге төхөктөктөр. Ота терехнер бетер би бу хыл болла ыппыт. Онна арастагына республика дүнен онна көктөктөктөктө баркыттылар. Потому что бары сөхтөрнөн бырдырынан бу биеге эе жол болор тугар кыттар ыржар жоннор. Олуктар бут олен баркыттылар токта онны акастаматтар белере инициативалактар каннада болдун улуска да болдун куракка да болдун бу даже Москвага Санкт-Петербургга метрехинде болдулар. Сөп Татьяна Васильевна мактанабыт үлгатыгер сетилер багарып. Ага, багыбалары. Билдигин рекламага барабыт, ол кенеттен манны сунуннары кепсек бит. Климат уларыйтын туунан омук учуун айтыры кепсиллер. Кихи кайдак адаптациялынан экономика кайда адаптацияланарын туна кепсете. Василий Аргунов мусулетигер бэдэ толкуйдан тахар бүттерилин үгүс кихи туханар. Мун халаска олараалы. Эчэ булан бу матрыта баттаата да бүттө уру. Тыңрак таманын лага. Сүлүүнө таптал сериал аяр бөлөгө журналисттарга маңнаги серияны көрдүрдү. Бары күтөбүт, бары эренебит, ошо интересный был один. Сонор салгыбын Сирбайын костоону өссө күйүрдүктөрү бутунан геология жана промышленность министерствотун кең ыңырылак коллегиятыгар эхтенердилер. Сага сирин көмүһү 2019 динаттактыр эхеңе көмүһү костоун оңорун тахары жана кырылаахын промышленность быйыл гүлетин барылаан түмүктөрүн тахардылар. Туста салас айдытыгар баркы агалары кайдак тууратары жүйлөстүлөр. Министр Максим Терешенко эхтенер бидне министерствога кирбит этилери көрөн келерине делега булан чопчуланыяга дийет.
Климат улары ийтин омук чоон айдыры үйрөтөлөр. Ол курду Германияттан келбит Хуанхайма университетин профессора Тила Штрек бу кайскага чинчитин туунан жукуска галлексия ахта. Терехен сага сиригер Германия күннөрүн ийнен этилер. Климат улары ийти ордук тэ кайстыбатын таладыгар биллер. Маныга Хуанхайма университетин профессора Тила Штрек сири туганыга үнэйни үннэриге климат улары бутуслобиятыгар сөптү бэхнэрен регион уратытын учоттан туран стратегия ңорор тоостогун ер. Германияга бу кайсканын үлэне аныгы технология көмөтүнөн сагалан эреллер. Үрдүкү технологиялар туганан ыппыт рас чинчилер битин холбон сөптө орто прогноз тарабыт. Онна ме компьютер көмөтүнөн местидгер туу боло тур билебит кетен көрү бүтүн улар табыт. Ол түмегер сери туханыга сөптө быхарыны ылабыт. Билигин фермердер климат улары бут условиятыгар сөп түбеллерин ситие сатыбыт. Улары ий жайыдын атчатарга аныгы системалар ардыгар көмөлөспөттөр. Сүрүннөн климат арастыгыдын сүңүү түхүдүн онна былыт өскеэнин учоттабаттарын Германия профессору айда. Немецтер уратылары ден каллан сылыйдын олок барарыңатыгар кетен көрөлөр. Онтон биеге кайдагын бейбит учун айдар бытыттан тугласты. Аңардас айылка улар ийтин көрөхөтүр болдук бетине миллиондор болдан улдук туакка кихи кайдак адаптацияланан экономика кайдак адаптацияланан туунан кепсети наа ул итини те үгүстөн улган деген тирэрге болдук тактыр. Германияга климат улары ийти сака сиригер көстөр улары ийни кытта тең. Кенники сылларга Германияга сыллагы температура 2 градус үрдебит. Онтон сака сиригер 6-10 сыллардан 3-5 градус сылыйын барбыт. Аны биги дойдубут ирбет тоңнак болон сираннын муха уулан аллара муньолубут утаксар. Ол түмегер сорок улустарга сайыңы халаандар тыксандар күчүмө кайдарып эскетелер. Улары таатта түнүнчө тогос 5 сылтан улата 3-4 төгүл хайыңы халаандар болоннар. Жан уотту туур олорун кыстыкка кирелдери бу жердех этирекка бар риске бар билигин сүйү ийтер кодугалар мечиреңдер суук болгон бу жөндөр сүйүлөрүн даже ийтер кактыра суук болду. Былырын климат улары ийтин чинчиге сага сирин учун айдарам Хуанхайма университетигитте бирге үлөлөр договор төрсү биттере инникидин чинчии чагыгар үлөнү өссө тенетер багалактыр. Саргылана Федорова, Григорий Николаев, Жукуской. Кин корот солларын тутуу кемигер түмүктенмете ол курдук куттала суук үрдүк качыстуулак суулу тутуу программатын черчитинен Жакускайга 6-31 күнүгердери 1,5 километр уунунаак 19 суол үлага кийриктегете. Манна балтара миллиард солковый көрүлүбүтө бүгүнкү күнгө Шестаковка, Үрах Мостата, Жарницкай, Онна, Петр Алексеев улусалары сүз бырыгын кирдилер. Онтон калбытын олу бетер катын үрөк шассыта Ларионов, Сорономоллон, Чайковскай, Марко улусалары онна өсекки моста сетинни үйбүтегер белем болуктара. Бутугунан корот салтата республика правительствонун бир саатынын бастакы солбиячыта Алексей Колодезников кыттылах муньякка ийтиндерде. Салгы маяттан бири деле актарбыт таксалар ол курдук Аллара бестек Жокускай тухайтынан сырыларын сагалабыт салгын цыттыктах жогус аллар үлелерин сихили кепсектере. Аллара бестек берегер аспыт неделе орто туттан салгын цыттыктах судналар жону тахан сагалабыттара манна тон бир күчүмөгө эден жагнайдар уанна бу Лена Транстерлитте туз тухунан сирге турар болгондар жон айын ныргар улакан күчүмөгө эдери эскетти. Антып бу Лена Транстерлитте турар сиригер бару условия бара олоктонун турар манна бу келбит жону автобусунан час аңарын боло болду. Аллара бестек кадери боор боско тахарын береллер уанна төттөрүтүн эмекилерелер. Ну, в основном что-то не хотят бесплатно ездить. Стараются все на такси вызвать. Или здесь вот ходит автобус Майя, вот в него садятся, там, поднимаются наверх по 100 рублей. Көрөгү курдук бу залыгер бар условия барта олоктонун турар сотурутагыта манна буфет арылан үлөлөбүтө манна ичигес ити аз барыта бар уонаттын бу сылас жегер олорун эре телевизор көрө көрө уонна бу курдатты өлөөнөр үхү көрөн олорун ити ичей кофе ихека сөп зал ожидания болон шубай эдер кылыына астырын сыныалар энчечке блин тажайын тымны болон удобный үрдак. Ол
Отом бу 400 метр тәйтчи чаханайда турасыдан келен көрдөккө күдүк тагына сыры алак токтоло суга бит. Манна бүдән әлбәк кейсилдер, тогы жетерген таксистлар манна келен токтуллар, уаннаттан жон әлбәк болан бу салгын сыттыкта суналар токтоло суга ме толлар эре бара тураллар. Манна тереһине шугай бугылак, олен жондор жаллар. Кадыра кадды уралды. Бире олан тагы ырак бая тура, бире бу бетте кылалды, кран бүтөттү. Я не знаю, может быть, ребята какой-то договор заключат, будут потом совместно как-то там работать. Салгын сыттыкта суудандар Жакуска коротанынан 5 сега тура болақтарына бұалдара бәсті берігер көрбүкі күрдік 2 сега туралар. Бұ жон айындырыгар табыға суақ. Эндікетін туғанна тәреттелер бәйлерін кәрдігер сөбәлеген ұрқытын күрдік 5 сертен сыджалары болдар айындырға бары түнен табығастақ болуды. Манан сонуны төбіктөбін көрсөққа дере. Бердігістеққа кіріппіш оғы ұхуянын жеті 2015 сылаққа қарбық тұрқтақ әбейекке керсен, коллектив қазда сирін өлілі олыр. Үркімнақ тұрғырсу кәндеттен бұйыл үп көрілден жерімені түміктен әнерер. Кіріппіш оғы ұхуянын жеті тұрар сирі ирет, қарбық тұрқтақ болмыда. Оның анныға сирі тұңырыр, салғыны ойны тұртұрбалары, ұғағын үлеті ғытылды бұда. Бұ күндерге объекта сөттін бүріяхінін үлеті түміктен яқтақ. Жетсат бұйыл ақылады бұғыр күтірінне есуретінде қораттан келен біргеді ұрғыджар. Онына бұ бігі үлеттер, онына түріп біттер бүк көмірен есөттін қырасқылы сыджабыд. Бұл ең оны тұрларығар бігі ұлыс бұ жағылтатығар, ұлыс тілтетін үлеттерігер, ұлыс олықтақтырғар барыларығар, күйіс көмі бір сомағы болан көмір өспіттерігер мақтал бұтын тірердебет. Білген үш өттігер, үкі біргеді үлелейіз. Алты үш, квадратын еңіне тұтуы ішілді, бүрінлен, қырас қаланына. 33 мискомнатынай, 2 бағарынай, 12 наружынай анынар тұрдылар. 100 квадратын метр кафел тәлгеніне. Күн бүгін бұ істейіне қая барлықтың спақылық қалан барандар. Балтыра түгінші квадратынай еңіне гипсокартон конструкциятын хайдылар. Оныттан бүгін неттен мостаға наливной пол кутаннар хағылықтақтыр. Тобарын батын олардан 300 метр турба, 100 аласта, 19-та, 32-лек, сүйбәлек турбан алырттыд. Оны тоқ, бейін бірхені бүтіне күтілден тұрырдым. Тоқ бар пробкаларын бастырым түнде олардан бөде. Үлек, әрде үлек келіп бүтіп, өзі ұй боланыр. Білген жа, хан техниктен жа хағылық. Өремен үлеті, сетінің сетен кіріппіз тұтсаға көстілінің ағаны. Манна үш группаннан балтыратықтан үш сақтыр қардылы. 6-16 оғы сылдия тұрдыға. Михаймановқа Михута, Бәрдігістәк, Горнай. Тесірігер мұз ұлытын үгеннен тұрар кеме. Намылуғын модут негілеген ұлықтағы Василий Аргунов мұз ұлытығыр бәйті толқыдан тағар бұд терілін үгіз кейі туғанар. Намнағы коллегалар бұд рационализатор үлітін дейін көрділер еттілер. Алтыны саға сергер айылға керекемнеріттен биддестері, ұй бүтігер мұз ұлылар, бұ кемге ғылағалары онна олаттыра әбеді екі турналар. Бағылай олым күтары ике бейлері түхінчанын мұғы күйе қото ұлалылар. Мұз әрбейден арамағал ордан үлі түрген онна судырғы. Сүрін түгі бұл үйінде. Мастан терен әртігі бұл онна таяна. Бәді мұны тұтағы Ano lang ng mga tulad ng ano ano gusto pa rin ng anya tulang ano gusto yawa ng barang mas pagkoy do matatag na gusto ng barang Мұз ұлатшы бұд мұғы қостур саласқада әмия олыс бұрыстой. Тәбістен көні мұнны қалып ғына бұғылы бұд мұғы, кем бағар бәрт қол күтік ұлттан тағарын сөп. Мұз қалыңа сүрбеттен тақсан ханты мұтыр бол бұд, жан арас албағынан мұстарын тейелер, отымен Бағылай Аргунов оңыр бұд саласқатынан бұ ұлықан мұғы қол күтік сағауын. Бағылай тұттар тәрел түхінен бұрыстойда сочының ордық сығыналанар ден әдер. Тыңырақ құрды. Кені бұл мұзға тақса бұл халасқа, мұз бұл халасқа олар айлы. Әтке бұл мәттігі батта ата да бітті өрі. Тыңырақ тамырын лаға.
Иди курдук мындыр өй үлени чепчетер, муста хананда кайта бары суак. Аха барынетте Василий Аргунов мас муз уха. Онын сотору кеминен кечеллякте коңгулу бут муз скульптуралары көрүп турдага. Юрген Романова, Иннеки Дикрашапкин, Саха Телевидениетте, Намулуха. Быйылгыттан сага көддөрөр эхтиннере кампанияга сериал Устар Сулууспа агылан Казда сериал таксыкта. Мантан бирдестере сөлүгүннөк таптал сетинни 400 күнүттөн бир канал бытыгар сагланыйга. Бүгүн аяр бөлөк журналисттери кытта көрсөн көрөтчүлөрү ток күйтерин кепсете сериалтан быхатардыылары көрдөрдү. Көрөтчүлөр маңнайгы чаахын наха Сергей Көрбүттере иккис чаха өссө тайтарылак болууга дейин кийин сценарийин суруйбут даана сарт эхтиннерде. Кийине 4 мүнөтөлөк 16 сериеттен турар. Таахынын моменттерин турукка кирер ырахан болач. Холобур турукка кирен тураган. Аны кеме харата болубат. Аны хостун биле уулалар болаа. Аны кийин кире ханадан биле аны көрө хаттарды көрсөрөт дейт. Бары күйтөбүт, бары эренебит. Ошой интерехне болуп жан. Бүгүнкү сонундар бу курдуктар болгомтогу деген мактанабыт, аны ыскы бериге көрсөк калере.